Bebeğiniz soğuk algınlığı ve öksürükten mi muzdarip? Bu videoda bebeklerde burun tıkanıklığını ve öksürüğü rahatlatmanın pratik yollarını paylaşıyoruz. İşte evde uygulayabileceğiniz güvenli yöntemler. Burun tıkanıklığı için serum, fizyolojik ile burun temizliği yapın. Nemlendirici veya buhar makinesi kullanarak ortamı nemlendirin. Öksürük için bebeğinizi dik pozisyonda tutun. Bol sıvı tüketmesini sağlayın. Ek ipuçları: odasını sık sık havalandırın. Doktorunuzun önerdiği ilaçları düzenli kullanın. Bebeğinizin rahatlaması için bu yöntemleri deneyin. Unutmayın, şüphe durumunda mutlaka doktorunuza danışın.